Buenos días amigos de Conociendo el Mundo, Lobo de Luna. Acá está armando una extensión plegable. Encontré algunos accesorios que es de una aspiradora que estuvo quemada, el motor, y reciclé algunas piezas. Como es esto de acá, que este es el cable de 5 metros, tiene un resorte y sirve para que este cable regrese a su lugar. Esta es una cajita de 15 por 15 por 4.5 de altura, un tomacorriente doble con tierra. Y bueno, vamos a armarlo y vamos a ver cómo queda. No, va a quedar súper bien. Siempre se puede sacar provecho de algunas cosas que se malogran y se puede reciclar. El resto ya saco algunas cositas, interruptores, y me sirve para algún proyecto que se me ocurra. ¿Ok? Entonces vamos comenzando a armar y después les muestro cómo queda.
Bueno amigos, miren, quedó súper bien, tiene buena pinta, se ve bonito. Hay que aprovechar, a veces en ciertos artefactos hay cosas que se pueden rescatar y se pueden reutilizar. Bueno, se me prendió el foco y quería hacer algo diferente, ¿no? Y bueno, hice un aparatito así. Ok, suscríbanse, apóyenme para seguir con mis proyectos y ir avanzando día a día, ¿no? Esa es la idea. Gracias y hasta el próximo video, queridos amigos, de Conociendo el Mundo Lobo de Luna. Una loba feliz.